Dyma gic bwysig i Brett Davy ag i Bont y Prydd tasau ond i dawelu'r nerfau. Y tîm sy'n teithio yn rhyfeddol, yn syfrdanol, 3.10 i ddim ar ei hôl hi. Yn chwarter awr ar y cloc. Brett Davy wedi taro hwnna yn ardderchog, yn gywir yn ogystal, yn rhannu'r pist ac o'r diwedd mae Pont y Prydd ar y marc. Ac mae yna 4 pwynt dros y ddwy gêm yn gwahanu'r tîmau. Gavin Kerr, Rob Rawlinson a Matt Holt yw'r rhengflan Leeds. Gethin Jenkins, Mervyn Davies a Duncan Bell sydd dan warche. Mae'n nid i bain hw o ddau gyd. Gwaith da serch hynny gan Richard Parks. Yn daclw'r dinistriol. Gofyn iddo ddefnyddio i ddoniau amddiffynol i'r eithaf yna eto. Ar gic yn y diwedd oedd Ceri Sweeney i godi'r pwysau. Yn eilydd teilwng i Neil Jenkins ar Hewl Sarnis wedi dysgu tipyn oedd ei wrth y meistr. Ac yn dylentog iawn, Wyn, fel ych chi'n gwybod bod chi'n teimlo bod e.